Jong doau makatai alay jumolo maaw marsat tabi asa dapok matutu songon na idok nina tua-tua sapuluy na jari-jari nai marsi gajangan molo tungpeh na hurang lobiaw makatai akan nauli na deng ganima tapareahi jadi dihita pe na mardonga tubuh di pinopar ni oputta si Raja Toga Nenggolan, Raja si Batu nang Raja si Hopar odo tutu tabona dihita asa sauk matutu songon nedok nina tua-tua togu inna urat ni bulu togu paihut hit bonan salaon togu do hita akan namardongat tubuh takas do hita sisada ulaun dan pola berahita marsirenggeta dihita akan nama maranggi nunga dos tahita dos rohata adorang soborha peita siat tonga-tonga di bagasta molotung pe tua sadiri na di pasahat tamuna songon raja pangalusi di ulauta sadarionni denggamai hujalo mardongan lasni roha molotung adong ano pakate kuna hurang lobi manang nalipe denggamma husipuk kamu dihamu akka haangging nami jadi suang songonima dihamu raja ni pamuron nami boru bere ibe bere nami takas mahamu jonok di labung nami alana hamudo hupangasau kami di nalau makobasi di ulauta di bagasan sadarionni suang songonima dihamu anggidoli nami rajai raja siregar boru bere ibe bere nami nang dihamuna raja ni dongasa hutanami asamarna tapak mahita amang inang bison asarak mangulahom maulota di bagasan sadarionni tarlumobi mahamuna hupar sangapihami raja ni tutur nami hula-hula nami rajai raja hutapea puraja laguboti tulang nami rajai raja tabba si raja naibaton raja situ hotang tulang rorobot nami rajai raja si mangucong raja sona malela bona tulang nami rajai raja si bolon hula-hula namar hamaranggi rajai raja si bolon rajai raja si bolon rajai raja tabba hula-hula anak majae rajai raja hutapea Bapak Basuki Rekso Nugroho amang raja inang soripada anang pukon namit ma tutu makatai do raja ni hula-hula nami rajai huta barat tung 10 dorohan nami raja nami anggoso mangido sangap tuhamu saluhu na akka raja ni hula-hula nami dapo ano ditikin na jupang diopasna takas do na mangido akka hata tangiang hata pasu-pasu siat saluhut hamu raja nu hula-hula nami dohot akka tulang nami ope raja nami adorang so dipukahami di akka pakateon nami asa jumolo mapanakasi mahami tu hamu saluhut raja ni hula-hula nami di akka tipak ni inganan doho akka parhudul muna ope raja nami namanakasi mahami tu hamu raja ni hula-hula nami boha raja nami ngatung uli inganan do tipak parhudul ni rajai mau liate ma dihamu saluhuna hula-hula nami dohot tulang nami suang songonima dihamu akka paniran nami molohuidanya disontorok muna posroha makatahon akka hataniwa jala uli di dahami ala memang mulai nasogot nunga ditarok kami hamu tu salon nate jadi hudul mahamu denggat di pudi nami takas mapai hutut tamu di akka ulota di bagasas sadarionni sotung molotung nama katai pehamu sotung tarbege sotung makurangi akka sangap di ulota di bagasan sadarionni jadi songonima tutu dihita saluhut na namar hamaranggi raja di boru dohok paniaran nami asa tapadipos ma tapatikos di akka parhudulanda asa tung takas mahita marsitangi-tangian asa tumar sangat matutu di ulota di bagasan partikionni songonima naboy hupasahat partikon hupasat tami matuhamu
horong ni hula-hula nami raja Huta Barat. Mau lihat ma? Mau lihat ma tutu di hamuro amang guru nami partikono ni pasata amu tu hami. Mangido hami amang guru ase pakai hami tokki partikono. Gabi amang bro. Tulang. Songoni ma di hita nomor 2 tubu Raja Huta Barat. Yan nat dinatur sadang ngamak kata hita di nomor raja songon nedok ni situ tua ma doron nami sinalik kuling tari dah holi molo di angkina nomor ulau manang ni hadoli nomor ulau ba ahadoli ma panaboli molo di yang ahadoli nami ulau ba angkidoli ma ulaun tutu di obat sadarion raja nami apalah di hami ma nagabe barulau nang gidolimu partikenon nasa mu mana ada boli ratai ma tu hamu hahadoli nami moliate ma dituhatta mauliate manang dihamusu nami ang gidoli nami tulu mahita tutupo paran ni oputta si Raja na Barat hami ma songon siakangan opu Raja Susunggulon ang gidoli nami opu Raja Hapol Tahan dohot opu Raja Pohan di opu Raja Pohan matutu bonani hasuto saunari bahu jalo hami ma songop panaboli na pinasahak muna hahaduli muna sian opu Raja Susunggulon jalalau songoni ma dihita kana mardongat tubu buru nami bere nami raja ni donga sahuta nami nunga taputusun diria raja sudiaka naneng pamasauta di tongani mangaja naon jadi naung tahatai mai daulah homma di obasna alalau makkatai nama hita do raja ni pamurut raja nenggulan di dok rohaku marna tapak mahita hudul doho dinggan lausung ni madihamu nang buru nami di labung nami mahamu manangi-nangi hami atik adong si pangidon nami pangurupion siak kamuna lausung ni manang di raja ni dong asahuta nami asa rap mangulahok kita raja nami laos songoni manang dihamu akka ina paniaran nami ala karaja nama nanang makkatai atau pamu majolo na puram muna asa uli dengan mardalan ulaut tahun di bagasan lasni roha tau pamu jiota tutuhatta mertua debata sileol lasni roha dihita sadarion lasongoni ma dihamuna horong ni hula-hula nami tulang lurubuk nami rodi sudi akana hotak kami naung hupang goari hami sinak kiningan raja nami Raja Bulun nung ngasahat akka parjabaran nak kininga doh dingga namang mulutuk pe songoni parsahatna songoni nahupasahat kami akka sobba nami may tuhamu horong ni ula-ula tulang nami terlumubi tu hula-hula nami Raja Simamora naung sobba may sudi osang tuhamo na raja nami ati raja nami Raja Bulun dang tarulahok kami ulaunon laho makadai adat tu pamuruan nami raja nainggulan iya sojolo majalo panuturion siak kamuna alai di partikian namai anon raja nami saunari asatung macai posrohan nami lau mangulahon-ulaunon patakason nami dotong nang perhudul ni hula-hula nami tulang nami amanta raja do tinatta suri pada nahut tak kami raja nami Raja Bulun nung atung apala dingga perhudul muna raja nami molotuk songoni pena upasat kami lasma rohamuna salinari mauliate ma dituhatta mauliate ma nang dihamuna butima jadi songoni ma dihamuna raja ni pamuruan nami Lunga retabe hami hula-hula muna dot saluhut hula-hula tulang situan na torop na hotak kami digokod do jojo muna saunari sahak mahita tu pakatayon udut na upasahat hami ma tuhamu mauliate tau duti ma tulang nga mga rade BHB mauliate ma raja ni buru dakani bulu gurang nin najai masih jawotan dia ka lasni rohatta sedarion bakka dia mah hira-hirana naik sitaringotan gabe ma raja nami adorang sohalusira suku-suku ni rajai jumolo majora upasat tami songop pinggapak gunan raja nami mauliate ma raja ni buruh ido tutu
Jadi anggota ringot tunan yang makata iya ada nama hitarate. Ido tulah. Mau lihat mak di dok situ tua. Tangga do bala tuk jajila padiluan. Nang makata ay mahita tutu raja ni buru taringot tu adat pardongas saripeon ni anak kota bahu pangidohami dohot elek pasahat tamu majolo pinggan panukunan. Gabi ma jala horas mulyate matutu dihamu hula-hula nami baris-baris digaja main na di rura pangaloan molo marsuru akaraja denggan matutu nioloan molo nioloan dapok ma akka pasamotan martaba-taba akka pangomoan dihamu baru nami asa pasat tamu. Mauliate ma dihamuna raja ni pamurun nami raja nenggulan tutu mahamu anak ni raja pinopar ni namora hupangi dohami asa jolo di pasahat tamu pinggap panukunan radi dohamu mangului di bagasan las ni roha nunga di pasahat tamu di son pinggap pasu nahot di hudulanna di atasna adong perbuipir napurat tiar tanggo-tanggo natabu dohot ringgit sitio suara alatat mau tutu martangi yang tu amat tadi bata asa lam pinggan aka pasu-pasuna di hitana marhulana buru tujuluan nyarion Tutu apalagi di masa saon narion asa tung pir todita saluhutna tiar panailita jalalas rohata tanggo nang parsaudarata sian pinggan panukunan na pinasaha mo naon hubuat hami ma tulu alatan nami mau martangi yang tua mata debata asang giat dihita na marhula na buru dilehon dalan ni akka ngulu-ngulu Tutu torop dohami akka na marhaha maranggi jala memang sisa ada lulu anak sisa ada buru sisa ada nama kalasod dohami dak pola tudo ku hami namar opu-opu alai naju monok tuau mah hupasahat masih ada tu pendamping sebelah kananku hupasahat masih ada tu pendamping sebelah kiri alai lonok kudo ala sisa ada lasni roha do hita badi pudini uleonon rapsudi mah hita bakalas sonate rak doho tak kaburuta doho rajani dongat sahutta alai yang guna sedaon ba suruk-suruk kumajon ati amangate nauli tulah tua-tua mamulo ni durung ninna piri-piri dapot si bahut mamulo nunga dapot akka pinggap panukuna songonon pinasaha majo tuhe juta te amang buru ate gabi tulah ma jadi amang buru di hutanami adong dulu basiagian jadi molo lau tulu basiagian inna iko belusod do huta marsai bosi molo dung jinalo pinggap panukunan badinggam matutu pasahatom muse pinggap pangalusi siap pinggap panukunan na pinasa muna nung atong matelas rohanami jala dilas ni rohanami pasahaton nami matuhamu na sada songo pinggap pangalusi asa tung sada hamu pamuruan nami raja nenggulan lau mangului akka pangiduan nami hula-hula muna raja huta barat las rohanami pasahaton las marohan yamang buru majalo buru nami gabi bang tulah jadi ima tutuh mulia tema dihamu rajani hula-hula nami ogung sa bangunan inna ula-ula ni pargosi nung ngatakas di pesata minaking pinggap panukunan mula matutu sada tuhami pinggan pangalusi jadi dihita namar hamaranggi amat taraja inatta soripada dison hujalo do sada pinggan pangalusi asatung sada mahita diha namar hamaranggi dinalaho mangalusi suku-sukun ni raja ni hula-hulata denggam mamolo hupadipos jon asatung sonde dok ni situa-tua matudoho nonokku molo ni durung inna pora-pora mangihu main nasibahut molo tung di jalo surung-surung denggam mai tutu pinasahat tu gajut molo dong sidung penon di ulat to denggam mai hitate makatai dung sidung di ulat tahun ni
Songonima tulang tahu duti mamo saya ngamara di babi. Mau lihat ma raja ni amang buruh. Jadi nunga sagat tita mangatulog pajuhut na pinatupamuna busur manganid dahalas jalasobu uas minum air si tio-tio hatan nina tua-tua pamurnas me itu daging saudara tubuhi si panayang Hosaluja may si Panaili amang buru dia do lak na dia uno na tua-tua dia do hatana dia do nido na di si tuhun ni si panganom masak naong ta persaulihon sidok putih mami mau lihat ma dihamu raja ni hula-hula nami adorang so di halusi hami raja nami asa jumolo majohita madok moliate godang tua mata namar tua de bata jala silas nirohatta di saluhut akka pangiring-iring na dihita tarlumobi ma dihamu hula-hula nami dohot tulang nami hipas do tutuhamu sahat tutonga-tongani hutanami onni jalanunga tutuhita boy marpungu di bagas gedungonni ima di ataran na bidangonni parmiaman ni akka anak na jogi jala panotoran ni akka boru nauli jala nunga tutuhita hot hudul di kursi na hot kursi na maratur sehok matutu parhorasan hot panggabean tupahon na amatta na martua debata dihita saluhutna jala nunga tutuhita sun mangan idahan nalas sagat matutuhita marlopa juhut na tabo dohot minum ay si tio-tio marbau taduk marbau holi otik si butong-butong godang sipir ni todi say pamurnas mainen tu daging marsaudara tubohi si paloma ibulu main datong si paneang holi-holi asantung dohonon nami matutusongon nina tua-tua huta tanau batu main na parasaran ni leang-leang horas madihamu raja nami nama jalo horas matutu dihami nama ngalean asa si titik mana si opa hodong lais bait tin rumah molotung songoni pe raja nami si panganon nang terpersaulia ni segodang ma nang pinasuna anggo hatani huasi si pangon na masa lopan na nasusadiai raja nami parhorasan panggabiado anggo nani dokna sidok beti mami raja nami mau lihat ma dihamuna raja ni buruh panggabian parhorasan do hapena mau lihat ma nang dituhatta atong dohonon nami ma bagot na marhalto na tubu di robian nunga busur jalasonak kami mangato si panganon na tabo na pinatupamuna tangyang nami tu amat mertua di bata lam tugadda nama dihamuna pamurun nami raja na inggulan akka pasu-pasuna juruan niarion situ ni si panganon ni hape panggabi parhorasod do alai amang buruh saya marakup do nauli mardongan nadinggan di do na tua-tua di siakup ni panggabi parhorason batung takasma hatahon raja ni buru songonima siak kami mau liate ma dihamu raja ni hula-hula nami nama nakasi matutu rajai disiakup ni parhorasan disiakup ni penggabean asatung takasma na jabu suhat takasan jabu bona asatung takasma tutu hita maduma jala takasma hita mamora takasma tutu tulang hami marboa-boa di bulan-bulan nang salpu raja nami nunga tutu majalo pasu-pasu pardongas saripeon anak nami doho buruni rajai siap bagas joron itu hatta marhite na pesona nunga macai uli jala dengan ulaun parhuriaoni martangia kita tua mata debata sayang dia matutu gabe rokap nagabe rokap saur matua matutu nasida asa tong sonde dak nina situa-tua matu doho-dohon anakku tubuh main nasi koru di labung ni tadi yang saya tibuma anak nami doho paru main nami marurat tutolu jala jagar merdaka tu gijang raja nami raja bolon hatop inna adong nayaduna leleng inna adong disialana takasma tutu raja nami dinamasa di bagas partikyon ni tarlumobi ma di luak portibion nang di negara ton ni
imat raja namin dinamasa akka songgok parsahito ni bedi bahenido raja nami molotungpe di bagasan sadarion ni dina marlas ni roha hita mamestahon pardonga saripeon ni borut anak nami do runi rajai dang namakurangi akka saka muna dang nalebahami raja nami jala di akka tulis nami om manara partikian nalehet nabui rohami mendapat ton rajai ima songon napasahat panggohi sinamot nagoki ima songon sobbani adat sobbani uhum nami tuhamur raja ni hula-hula nami raja Huta Barat asa tung manggabay mama atta raja dang inatta sori pada tung sangonipe raja nami takas dona namangido akka pasu-pasu marhiti akka tangyang muna tuhami raja pemuron muna tarlumobi madia anak nami dohot di parumain nami songonima raja nami siaku ni parhorasya siaku ni panggawian di ulapta di bagasan sadarion ni sidok beti mami raja nami maulia tema raja ni buruh lau marhata sinamok mahita hapeati ido lasma rohanami tulang ai terberita do hamu raja nainggulan di akka pasu-pasu ni Tuhan taringok tu sinamok ni buru nami ba guhammu nama apang nami laos disima seluhut na tasingka maropani ulau taon alanya ka situasyon lo tulang alai pangiduan nami batuk suk-suk ma baik kamu na apang munai ba di luar nian nom muse igilon nami asapasat tamusu ini apang naopa laos songoni nang akapanedion imajolo ira-ira siak kami gabe ma tulang naburju jadi satabi bolon madihita saluhuna di amat taraja nang inatta story pada suang songonima dihita namardongat tubuh nang dihamu raja ni pemurun nami suang songonima dihamu raja ni dongat sahutan nami tarlumobima dihamu nahu persangapi hami raja ni hula-hula nami dohot akka tulang nami di bulan-bulan nang salpu topak mai tutu di tanggal 7 Maret 2020 nunga tutu di patupahami dina marhata sinamot obuk di pakateon nami dina marhata sinamoti ya godang sinamot na lau sipasaton nami tu raja ni hula-hula nami raja Huta Barat godang na 50 juta rupiah jala di nunga tuku-tutu di patikiani nunga di pasahat tami songon panggo bohini sinamot manang patujuloni sinamot ima godang na 40 juta rupiah asa tunggu di baka seperti kemanyan raja nami asa di opasonni pasahaton nami ma songo panggohi nahurang goki raja nami songonima sidohonon nami jala si pasaton nami tuhamu raja ni hula-hula nami raja Huta Barat sidok buti mahami raja nami mauliate madihamuna pemurun nami